Kwraksalo 16 Mandai Punjipur Duski bisini juda juda kamio khlaijakha kaisa joining panda. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi seven family ni 90 voters sokha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha 16 Mandai Pulinpurni Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Ang CPM no thokaijakha chwng. Thokaijakha. Asalni bodol swlaimani pandao kok sanani thangwi Mandai Pulinpurni Tipra Motha candidate Jiten Debbarma phainai ADC chongbarino twiwi kok sakha. Haiching chini okra saka, o kamini khoroksa okra. Abo hai wngmani bagwi tini o kok sajakha, phiya ba ang tini norokno o kokno sai kwlango, norokni je a nobar atki tongo hwnmani abo tei atkiliya hai se. Ang puila swkang norokno sao, yakni simi se jekunu development tong, jekunu sujug mankha hwnkhe, yakni simi se tabuk chengsinai hai se. Tabuk aini borok koi phan tongmano situng. Ang tini norokni thani kok ri kwlango ta. Tamni bagwi hwnkhe abono je khoroksa prokrito leader hwnkha khe je jagao nangkukma jagano chwng swkang ma khlainai hai se. Abo chini bubagra chwngno phwrwngo. Chini bubagra chwngno sob somoi phwrwngo, swkang proja, tarpor se raja rok chao hwnwi. A kokno ang sob somoi ani bokhorogo tono hai se. Aboni bagwi ang sob somoino, mane abo hai kheno khlainani bagwi chesta khlaio je proja bolte tamo jara chini asol je chini bubagrano support khlainai rok, chwng borokno swkang naithai tongo. Obo chini bubagra chwngno phwrwngo. Abo hai kheno je mansak bubagrani je phwrwngmani kokrokno one by one kaisa tei kaisa mane ang khlainani bagwi je mansak chesta khlainai hai se. Tak phaidi chwng tabuk unnoyonni kok to chwng salainai, bwskangni 17 tarik pore chwng teibo salainai. Abo chwng bwskango jora phai tongo. Abo jehetu chini bwskango jotono saimano, obo wngkha chini bwskango belai khe nangkukmani, obo onnano bosorni slai, agi rokni je chongmari rokni slai, taklaini je chongmari, obo belai kheno guruttopurno, belai kheno nangkukmani obo. Tamni bagwi hwnkhe agio chwng je vote ni swkang chwng kaisa asa laio. Taklai o party no, o phono no vote rwi hwnkhe bini thani chwng mungsa suda mano, mungsa suda bini thani o dabi dabar man twrwngno jani hwnwi nai borok rok amo hai khe bujogwi o, amo haino kha kawi chini borok rok vote rwlaio hai se. Phiya ba taklaini je chongmari o hwnkhe ang kaisa kokno sao joto jaga o no hai se. Abo hwnkhe tamo hwnkhe chini bubagra tamo kok sai tong. Chini bubagra bo kokno chwngno tabuk sai di hinwi chwngno dagi tong. A kokno chwng kisisa uansuknai nailainai se. Thaisingo ang je swkang saka chini kwcham, chini ex EM saka, chini dadu saka thaisingo norok hoito kaham kheno buji bai khna hinwi. Chwng taklaini chongmari hwnkhe chwng kunu kisu manani no swkang uansuk yaui chwng chini ADC no swkang rokha ma khlai ganai. ADC no rokha khlaina hwnkhe chwng tamo ma khlainai hwnkhe chini bubagrano chwng phan ma rwnai. Bubagrano chwng kwplai ma khlai ganai. Wngya hwnkhe chini o ADC ni ha komorwi thanai. Tamoni bagwi hwnkhe tabukni je bortoman mukhyamantri je kok sai tongo, thaisingo norok khna khna. Abo belai khe kirimaisa, even abo uansukjaknai kok. Tamoni bagwi hwnkhe chini TTADC o Tipra Motha bubagrani mane tamni naikoljak chini Tipra Mothani sorkar ba sason wngwi tongmani yagulo se je bebak khe tabuk aswk hachalni kok sana thangliya. Chini Bisramganj norok joto nukha na, he deba tinta bisini area abo ADC tongmani abono swbainai, tabuk abono general area khlaikha. Nogor ponchayat swnamkha mane abo tamo general area khlaikha. Taklai hoito borok vote ma rwmani khali 5 bosor pore tei aro vote ma rwliya. Kaje abo tamo general area wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk BJP ni naharmung kaisa no tamo bwskangni o 12 tarigo tumungno BJP o hapang mane ADC hapango phaikha mane no swkang puila bong target khe tamo o ADC no swbainai borok. ADC no swbainai obono twrwk twrwk je phatarni jara Bangladeshi Hindu rok, jara Afghanistan ni Bangladeshi Hindu rok, ba Bangali Hindu rok, borno tabuk borok jaga baknani bagwi somotolo tai jaga kwrwi kha. Somotol area jaga kwrwi kha, aboni bagwi tabuk ADC area jaga kwbangma tongkho, a jaga no borok mokol kirwi tongo, abono tabuk puila o ADC no swbaima pore se twrwk twrwk o jaga o kubun bosong rokno danai. Chwng khe daranai da? Hwnkhe chwng bono logi rwnai? Je bodol chini chikonsa kaisa dabi, 1967, mane 1967, ang sa achayakho, chini dadu song rok tongbai, chini dadu song andolon khlai phaimani tabuk 100 jonani bisingo tabuk dadu to saka ang khe sao 95 no uansuk nakha. Se 99% wngkha tabuk jodi sana thangkhe. Tai koyek jona borok samo sudu borok gotini lub bai seat ni lub bai sarak ya wngwi tongo. Tamo wngkha khe chini mani kok chini Roman script bai, chini mani kokno Roman script bai chwng swikha hwnkhe ta kisa kwlai wngo, bujilai thukugo, switogo hwnwi chwng dabi khlai phailaimani. Abo se chini bortomani je mukhyamantri aswk khe selengjagwi, aswk khe chini a demand no, a dabi no chajak wngwi bar bar sai tongo. Tini amo hai sai tongmani yagulo bo kisu kisu neta rok seat ni lubui, rang ni lubui a jaga o yapha khorbai tonglaio. Belai khe lachimaisa kok hai diba, tini aswk khe nini Tiprasa rok no, nini bobisot, chini chwrai rok ni bobisot no ang kaham khaina naiya hwnwi sama se kwlai bwla bo norok rwya hwnwi samani ba. Hai diba, bo chwngno tamsa Roman script kabo bideshi bhasha. Norok nana khe Devanagari bhasha, mane jeta mwtai rokni bhasha. Abo chwng pori laikha hwnkhe tabuk tei 100 bochor chwng back ni thanai, mane ukuluk usuli thanai. Chwng ki amo hai khe thanai da? Chwng amo hai khe thanai ya. Kajai takhuk tei bukhuk chwng uansugwi naidi. Sabo chini dophano hamjak, sabo chini Tiprasani bagwi samung khlai tong. Amo se borok kok kotor kotor sai tongo. Mandai ni simi Moleni kokthum, Chini Khorang.